tơlơi Jrai. We cannot hate the people. We have to. Kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi ƀiădah mông sing pring mơguah lơ 20 blan 9 thŭn 2022. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah mông anai kâo kiăng pơr đĭ blung tơlơi pơhiăp kâo brơi abih bang phung djuai ania djăp anih anŏk laih tar ƀar lŏn tơnah. Tui anŭn mơ̆n tơlơi phrâo hiam kơ kâo kiăng ră ruai đĭ brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo hmư̆ laih lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta mông anai ƀing Yuan klin Cộng sản Việt Nam ñu tŭ ngă sat ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn hrơi tăm brơi tăm dih kâo mă mă hăng tơlơi phrâo hiam mơ̆ng plơi Tung Neng wơ̆t mơ̆ng plơi Tung Bê ñu kiăng lĕ pơthâo đĭ pơ kâo kiăng pơr brơi abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta yua kơ ƀing phung Yuan klin Yuan rôh laih anŭn Cộng sản Việt Nam ñu ngă sat tŭ juă tơlơi đaŏ kơ ƀing ta laih anŭn mông anai rơkâo kơ ƀing ta krăp ƀư̆. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn mơ̆ng klăm tăm brơi laih anŭn ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta gah plơi Tung Bê, plơi Tung Neng ñu hmâo ră pơthâo brơi kơ kâo kiăng pơr đĭ tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta gah să kơ ƀing ñu. Tui anŭn mơ̆n hăng tui ta ƀuh ơ met wa ayŏng adơi laih anŭn djăp anih anŏk ră anai ta hmâo ƀuh laih lăm tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Ta hmâo sa mta tơlơi tui ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah mông anai ta dŏ lăm anih anŏk laih anŭn kơi tơngan Yuan klin Cộng sản Việt Nam ñu hơr ngă kơ bruă kơ ƀing ta, ƀiădah ñu hơr taih čăm kơ ƀing ta taih čăm. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah mơ̆ng hrơi tăm brơi laih anŭn kâo mă mă laih anŭn tui tơlơi pô ră ruai laih mông anŭn ñu nao pơ hmua. Ƀiădah kơ ƀu thâo ôh bruă kơ abih bang yua dah anŭn rĭm wơ̆t ñu iâu kiăng pơgŏ lui tơlơi đaŏ. Hăng wơ̆t ƀing dŭm čô mơnuih kŏ mơnuih kơ ƀing phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta đa đuaĭ čar Kur, đa đuaĭ čar Thái ñu ăt tơña pô anŭn mơ̆n. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah pô anŭn kâo ƀu hmâo laĭ anăn yua dah kơ kiăng ƀu hmâo laĭ anăn ôh. Hrup anŭn mơ̆n kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi ah. Laih anŭn ta ƀu hmâo ngă soh sat, ta ƀu hmâo ñik ñak kơ ƀing phung Yuan klin ôh. Hăng hrup anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ ƀing ta čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo ơi yă kơ ƀing ta truh kơ ră anai tơlơi tơpă kơ ƀing ta jing rơngiao tui tơlơi tơpă kơ ƀing ta jing tơlơi glaĭ. Hăng tŏ tui dơ̆ng ơ met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn kiaŏ tui pô anŭn ruai mơ̆n. Laih mông gơ̆ nao pơ hmua glai klô ƀing công an pôlis să nao mă gơ̆ laih ba gơ̆ pơ să laih anŭn taih čăm gơ̆. Ngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng tơña yua hơget ih đaŏ kơ Ơi Adai, yua hơget ih ƀu lui kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ih. Yua hơget ih ƀu kiaŏ tui tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, ƀiădah anŭn Tin Lành Phúc Âm, kơmơi git gai wai lăng kơ ƀing ih. Samơ̆ yua hơget ih dŏ kiaŏ tui tơpul đaŏ gah Fulro, đaŏ Mi, đaŏ Prăng, laih ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Hăng tŏ tui dơ̆ng, laih anŭn ƀing pôlis pơgŏ gơ̆ kĭ hră lui đaŏ kiăng ƀuăn krŏng, lui abih bang, lui tơlơi đaŏ, laih anŭn lui sang Ơi Adai, laih ƀu brơi lăng hră tah. Ơ met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi anŭn ta rơngot, ƀiădah tŏ tui dơ̆ng, kiaŏ tui pô ñu laĭ mơ̆n, yua hră pơar kơ pơhiăp kơ Ơi Adai ƀing Yuan kơnuk kơna, laih anŭn să ƀing ñu thu laih. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta djăp anih anŏk ră anai. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n, ta rơngot biă mă, yua hơget lĕ tơlơi rơngot kơ ƀing ta ră anai lĕ met wa ayŏng adơi. Yua kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta nao pơpă hăng tơlơi rơngot hning soh sel. Yua tơlơi rơngot hning kơ soh sel anŭn lĕ, yua dah ta aka hmâo tơlơi git gai kơ ta pô. Mơ̆ng tơlơi git gai kơ ƀing ta pô anŭn lĕ, ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang kơ ƀing ta, ta kiăng soh đôč. Samơ̆ hăng tơlơi thâo hluh kơ ƀing ta, ta dŏ kơƀah. Yua kơ hăng tơlơi kơhnâo kơ ƀing ta, ta dŏ kơƀah. Mông anai brơi ƀing ta hrăm jai. Ta hơdơr glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Ta hơdơr glaĭ ană plơi pla kơ ƀing ta dŏ čang hmang, dŏ ur hia, dŏ kĕ tơgơi. Ta čang hmang glaĭ ƀing amĭ ama, ƀing ơi yă kơ ƀing ta dŏ lăm čar tơpơngư, dŏ tơguan kơ ƀing ta dŏ păt glaĭ. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng djăp anih anŏk ah. Brơi ƀing ta sa pran sa jua, brơi ƀing ta mă bruă hur har, laih anŭn kơdŏng glaĭ bĕ ƀing ayăt kơ ƀing ta, laih kơjăp bĕ kĕ phĭ đĭ hơtai kiăng mă bruă brơi kơ ƀing ta. Phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai dŏ lăm čar tơpơngư, dŏ ƀing Yuan klin taih čăm, dŏ ƀing Yuan klin pĕng hnua, dŏ ƀing Yuan klin kiăng arum, kiăng pơdjai, laih anŭn pơdjai čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, laih truh ră anai aka ƀu hmâo pơdơi. Mông anai dơ̆ng ñu ĕp mơneč, ta nao pơ čar tuai, ñu kiăng pơdjai ta pơ čar tuai, ta nao pơpă, ñu kiăng pơdjai ta pơpă. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp ah. Laih mông anai, tơdah ƀing ih thâo hluh kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, brơi ƀing ta rơbat sa pran, sa pran sa jua, brơi ƀing ta thâo khăp tơdruă, brơi ƀing ta thâo lir tơdruă, brơi ƀing ta thâo đaŏ kơ Ơi Adai. Anăm lui Ơi Adai kơ ta pô, anăm lui ôh hăng tơlơi hơdip kơ ta pô. Ngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh laih anŭn gah plơi Tung Neng hăng plơi Đung, hrup anŭn mơ̆n ta rơngot biă mă. Yua hơget lĕ tơlơi rơngot anŭn lĕ, yua kơ ƀing phung Yuan klin, dŏ ngă tŭ juă tơlơi đaŏ kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Samơ̆ rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ƀu djơ̆ kơnơ̆ng plơi Tung Neng ôh met wa ayŏng adơi, wơ̆t hăng plơi Tung B ôh, wơ̆t hăng abih bang anih anŏk, wơ̆t hăng abih bang să tring, laih anŭn djăp anih anŏk, laih anŭn ta hmâo hmư̆, laih anŭn tơlơi tuai ană plơi pla kơ ƀing ta ngă kông jơlan, laih anŭn tar ƀar lŏn tơnah. Ơ met wa ayŏng adơi, kâo khăp hăng ƀu eng. Mông anai tơdah ƀing ih hmư̆ tơlơi pơhiăp, brơi ƀing ih thâo sŭ tơña, brơi ƀing ih thâo khăp tơdruă, brơi ih mă bruă, thâo klôk pran jua kơ amĭ ama adơi ayŏng met wa ơi yă kơ ƀing ta. Kiăng thâo khăp, laih kiăng thâo lir pơbĭt, laih anŭn kiăng thâo mă bruă djơ̆ ha pran ha jua. Tui anŭn mơ̆n, anăm klah kơnung pha djuai met wa ayŏng adơi. Laih pơgop ta či hơdip, klah kơnung pha djuai ta či djai. Tui anŭn mơ̆n, ƀăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ha boh sang anŏ kơ ƀing ta, ta kiăng pơjing hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi. Sang anŏ kơ ƀing ta, hmâo rơkơi, hmâo bơnai, laih hmâo ană, hmâo tơčô. Anŭn mơ̆n sa boh sang anŏ ñu či hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Tơdah ta sang anŏ ta ƀu hmâo pô lĕ pô dih, samơ̆ hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, ta či rơngot hning. Hrup anŭn mơ̆n bruă kơ ƀing ta. Ơ met, ơ wa ayŏng adơi, kâo khăp hăng ƀu eng djăp anih anŏk ah. Mông anai brơi ƀing ta thâo hluh, mông anai brơi ƀing ta thâo kơjăp, laih anŭn thâo pap brơi kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Pơpă anih anŏk kơ ƀing ta nao, ta kiăng rơbat. Pơpă anih anŏk kơ ƀing ta nao, ta kiăng mă bruă kơjăp, kĕ phi đĭ hơtai. Djăp anih anŏk, wơ̆t hăng tui anŭn mơ̆n, kâo kiăng ră pơthâo đung brơi abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Ơ ƀing pơ čar Mi, khŏm lăng glaĭ ƀing dŏ tơguan, kiăng ƀing ih kŏk pơmăng, laih anŭn ih pŏk brơi kơ ƀing ñu. Wơ̆t hăng ơ ƀing pơ Kur pơ Thái, brơi ƀing ih gir, kĕ phi đĭ hơtai, anăm păt glaĭ pơ čar Việt Nam ôh. Ơ ƀing phung djuai đaŏ, laih dŏ lăm čar tơpơngư, laih anăm brơi ih lui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ôh, kiăng thâo gir, thâo run abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ih, wơ̆t hăng tơlơi hơdip kơ kâo, wơ̆t abih bang ƀing ta. Kiăng ta, kiăng mơ̆n mă ƀuñ tuñ hlom samơ̆ tơlơi anŭn Ơi Adai ñu ka brơi ôh met wa ayŏng adơi. Tơdah Ơi Adai brơi kơ ƀing ta sa hrơi tơdơi, sa hrơi tơdơi ta či hmâo tơlơi rơngai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, abih bang tơlơi hơdip kơ kâo wơ̆t hăng ƀing ih, kiăng mă bruă sa ai sa pran sa jua, kiăng kơjăp tui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Laih tui anŭn mơ̆n, ta ƀu hmâo sa mơta tơlơi tui mông anai. Ta ƀu hmâo hil kơ phung Yuan klin, ƀu hmâo pơrai tơlơi hơdip kơ phung Yuan klin ôh. Ta či sa čô mơnuih, ƀiădah anŭn mă bruă kơ Ơi Adai. Ta sa čô mơnuih ră ruai tơlơi phrâo hiam kơ Ơi Adai. Samơ̆ abih bang bruă ta kiăng gir run hăng tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah mông anai Yuan klin ĕp kơsŭ kơ ta, ĕp mơneč kơ ƀing ta, yua kơ ñu kiăng mă lŏn tơnah kơ ƀing ta, brơi kơ ƀing ñu. Samơ̆ hăng tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta thâo kơtưn, brơi ƀing ta thâo gir, brơi ƀing ta thâo hluh, brơi ƀing ta thâo sŭ tơña tơdruă kơ ƀing ta. Kiăng mă bruă kơjăp tui tơlơi phiăn kơ Ơi Adai. Kiăng mă bruă tui pơhiăp kơ Ơi Adai. Djăp anih anŏk ta nao ta kiăng hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Djăp anih anŏk kơ ta nao ta kiăng mă tơlơi kơhnâo kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi, kâo khăp hăng ƀu eng. Brư̆ thŭn brư̆ rơnŭk, laih brư̆ hrơi brư̆ plơi tơlơi plih kơ ƀing ta. Ƀing ta nao pơjĕ pơhiăp kơ Ơi Adai, anăm rơbat tui tơlơi kơnăm mơmŏt met wa ayŏng adơi. Yua dah hơget lĕ, jĕ pơhiăp Ơi Adai ta či hơdip, laih rơngiao mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai ta či djai. Hăng tui anŭn mơ̆n, laih anŭn ta set nao tơlơi bơngă, ta či hmâo tơlơi anŭn. Tơdah ta set nao tơlơi asar, samơ̆ kiaŏ tui asar ta či tơnap, laih anŭn kiaŏ tui bơngăt ta či tơnap. Samơ̆ abih bang tơlơi hơdip anŭn tơdah ta thâo hluh kơ Ơi Adai, brơi ta rơbat hăng tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Tơdah ta thâo hluh hăng tơlơi asar ta đôč, samơ̆ brơi ta khăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta hlâo bĕ, laih anŭn mă bruă kơ ƀing ta kiăng đĭ kơtưn tui dơ̆ng. Tơdah ƀing ta hmâo ƀuh laih ƀing Yuan kơnuk kơna ñu taih, ƀing Yuan kơnuk kơna cộng sản ñu pơdjai, kơnuk kơna Yuan cộng sản ñu ngă lu tơnap, samơ̆ hăng anăn Ơi Adai. Brơi ta iâu laĭ kơtang hloh dơ̆ng, brơi ƀing ta mă bruă, laih thâo khăp thâo pap kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih anŭn tơlơi soh glaĭ ƀing ta thâo pơkra, laih mă bruă sa ai sa pran, laih kơjăp tui tơlơi đaŏ, laih hrup hăng Ơi Adai ñu hmâo pơtô brơi ƀing ding kơna kơ ƀing ñu, hmâo čih pioh brơi ƀing ta hmâo hrăm. Tơdah ta dŏ kĕ phi đĭ hơtai, pơlăng tơlơi soh tơdruă, pơneč tơdruă, laih anŭn kiăng pơdjai tơdruă. Hiư̆m pă tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, hiư̆m pă tơlơi mă bruă kơ ƀing ta? Ơ met wa ayŏng adơi, kâo khăp hăng ƀu eng. Tơdah ih hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp ră anai, brơi ƀing ih kơjăp pran jua, brơi ƀing ih kĕ phi đĭ hơtai, brơi kơjăp laih anŭn hil hal hi har. Yua dah ƀing Yuan klin pơdjai kơ ƀing ta, ƀu djơ̆ tơdruă ta met wa ayŏng adơi. Ƀing Yuan klin pơčut tơdruă kơ ƀing ta kiăng ngă tơdruă ta, ta hmâo hil kơ ƀing ñu ôh met wa ayŏng adơi ah. Wơ̆t hăng ih ƀuh, lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta mơ̆ng ơi yă kơ ƀing ta. Ơi yă kơ ƀing ta ƀu hmâo lĕ mă phao pơnah pơraih pơdjai lui ƀing kơnuk kơna Yuan klin. Ƀiădah kơnuk kơna Yuan klin ñu mă lŏn tơnah čoh rơga kơ ƀing ta, ñu pơdjai kơ ƀing ta, laih ñu taih čăm kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi, kâo khăp hăng ƀu eng djăp anih anŏk ah. Brơi ƀing ta thâo krăn, đĭ pran, laih kơjăp tui tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Ƀiădah abih bang tơlơi hơdip kơ kâo, wơ̆t hăng ƀing ih ră anai dŏ bưp lu tơlơi tơnap tap amăng tơlơi hơdip amăng asar kơ ƀing ta. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n, brơi ƀing ta kơjăp, Laih kơjăp nao, kơjăp nao, truh tơl hrơi Ơi Adai ñu či trŭn, laih laĭ glaĭ kơ bruă kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mơguah anai, hơ̆k mơak, amăng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi, kâo khăp hăng ƀu eng. Tơdah ƀing ih kiăng hmư̆ hăng tơlơi pơhiăp kơ kâo, anăm wơr ôh, laih anŭn subscribe kênh channel kâo anai, laih anŭn share nao kơ abih bang met wa ayŏng adơi, laih anŭn like and comment. Laih bơni lu kơ ƀing ih, laih hmâo krăp lăng, laih kâo dŏ hiam.